Apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji la khobor koi dibo bola ase. Mohan Nagaland te aji para loina aro notun government khuli na jai ase, NDPP BJP alliance laga. Aro tate 12 cabinet ministers khan hobo koi ase, ekjon maiki bi mili kena. Mohan Nagaland Governor La Ganesan para aji 12 member Council of Ministers khan ke Capital Cultural Hall Kohima te para oath administered kuri dishe koi ase. Kuntu khasam khai, etu tu mohan la governor para kuri dishe koi ase. 12 cabinet ministers khan la naam tu moi purina dikhai ase. Ekta tu Chief Minister Neiphiu Rio, aro duita Deputy Chief Ministers. Etu bar mohan Nagaland te poila bar duita Deputy Chief Ministers thaki ase. Ekta tu hoile poila para thakia laga Y Patton, BJP laga, aro TR Zeliang, NDPP laga. Etu duita tu Deputy Chief Ministers ase, mohan Nagaland laga duita Deputy Chief Ministers ase. G Khaidoo IA, NDPP laga, Jacob Zhimomi, BJP laga, KG Kenye, NDPP laga, P Paiwang Konyak, BJP laga, Metsopo Jamir, NDPP laga, Temjen Imna Along, BJP laga, CL John, NDPP laga, Salhoutuonuo Kruse, NDPP laga, aro P Bashangmongba Chang, BJP laga. Etu khan 12 cabinet ministers khan ase, etu bar mohan Nagaland laga government te koa tu apni ke etu bi koi di ase. Mohan Nagaland la governor para etu laga upor te likhi na ase, aji la date likhi na, tai koa ase, clause 1 of Article 164 of the Constitution of India te tai ke power dia lui kena, Nagaland Chief Minister para advice dia laga ke lui kena, upor te kuntu naam purina dikhai ase moi cabinet ministers khan, etu khan tu Nagaland state laga cabinet ministers khan tai para appointed kuri dishe koa la bi tai likhi na ase na koa ase. Ukrainian President Volodymyr Zelensky para tu hoile koa ase, tai laga top generals khan, sipai laga dangor sab khan para tu hoile Bakhmut city tu defend kuribo nimite monjur hoishe na koa ase. Etu la opor te ja dui din hapta para moi apni ke bi koi dina ahi ase, hoile bi kile etu laga naam bishi lua ase, etu apni bi jani bole zarurat, etu nimite aro moi koi di ase. Etu tu hoile ki city ase na ase, Ukraine nimite bishi important city ekta ase. To etu Russia la hate jaise koile etu laga area pura Russia la hate jai jabo. Ukraine laga bosti khan, town khan pura tu tai khan la maji tu. Etu nimite Russia para bi ji ji hoile bi etu tu hoile tai laga kabja te lobole koshish kuri ase. Aro Ukraine para bi etu tu ji ji hoile bi tai la hate para naloi dibole koshish kuri ase. Etu nimite ek mahina nishina bishi bia para tate war ja ase. To ek din age te khobor ahishe, etia tu Russian la sipai para pura round kuri kena ekta hi rasta baji na ase. Etu nimite Ukraine la sipai khan tu withdraw kuribole ase aro gura shuru hoishe. Tahan tu biche kuribole shuru hoishe, enaka khobor ahishe. Hoile bi aji aro Ukraine la president para koa ase, tai laga sipai laga dangor sab khan para tu hoile etu ji ji hoile bi defend kuribole monjur hoishe koa ase. Tahan biche na kuribo koa ase. Aro Russia para bishi bia para attack kurina jai ase. Hoile bi tahan piche na kuribo ena koa ase. Tate bishi bia para war jai ase etia ek mahina para. Aro apna noksa te dikhibo pare etu tu hoile Ukraine para share kura ase. Tahan para koa ase, etu zoom kurina sabi, etu laga city te ekta bi ghor baja nai ena koa ase. Yate mohan sa para bi janai ase kiman bia hoina ase. Etu tu hoile Donetsk ekta kuntu Eastern Ukraine la region ase. Tate ekta Marinka koina city ase koi. Etu laga halat tu etu nishina ase koa ase. Pura ghor ekta bi nai. Mihen hoi jai ase bomb khan mare para. Chinese foreign minister para tu hoile koa ase, etu Ukraine la crisis tu hoile, Ukraine la war etu tu hoile, na dikhia laga hath para istemal kurina juli kena, aro bishi bia bia hi hobole di ase, aro etu la war tu bishi lamba khiji nai jai ase, aro bhal hobole nahoi bia bia hi hoi ase enaka tai para koa ase. Etu invisible hand koa laga matlab tu tai para Western countries khan ke refer kurina koa ase. Etu directly nakoi hoile bi clearly etu tahan Western countries khan logote koa ase. Aro tai para etu bi koa ase, China logote Western countries khan para iman warning di ase, bunduk guli bomb Russia logote pathaishe koile apni khan nahobo, etu laga natija bia hobo, iman warning di ase. Hoile bi aji tak mohan bunduk guli eku bi mohan supply kura laga nai. Etu mohan logote etu nishina warning dia la tu unacceptable ase, etu thik nahoi enaka koi ase. Aro tai para koa ase, US khan para tu hoile tahan tu aro great banabole mon jai ase. Etu United States of America tu hoile aro dunia laga sobse powerful, sobse bhal etu nishina aro banabole bhabana ase koile, China ke dabai dina, China ke etu budnam kuri di kena, etu para apni aro great nahobo ena koa ase. Hoile bi tai para koa ase, hosa para United States tu hoile dunia laga sobse powerful, sobse bhal aro hobole mon jai ase koile, broad mind thakibo lage, bhabana bhal thakibo lage. Alag dunia laga countries khan ke bi develop kuribole laga bhabibo lage ena ase, modot kuribo lage. Nahole etu mohan ke, China khan ke dabai di kena aro great nahobo enaka tai para tu hoile koa ase. Aro China para tu hoile US logote ekta bishi khatarnak la warning dina koa ase. Apni laga attitude tu hoile budli kuribi koa ase. Apni laga kotha koa, apni laga adat, etu tu budli kuribi. Nahole jhamela hobole laga khatra lubi ena koa ase. Matlab apni khan etia nishina hi China ke dabai dibole koshish kurina, kotha bia kurina, apni laga adat etu khan dikhai thakishe koile, China ke hisab nathakila etu nishina hi dikhai na jaishe koile, chamla olabole laga khatra tu ase. Etu laga khatra tu apni khan janibi, eneka warning dina koi ase. Ajikali kuntu Congress leader Rahul Gandhi foreign country te jaina universities khan te kotha koina speech khan dina birai ase. Etu la opor te BJP leaders khan para tu hoile tai para eneke bodnam kuri ase, insult kuri ase, India laga image bia tu hoile dunia ke dikhabole koshish kuri ase ena koa time te tai para koi ase. Tai tu etu Cambridge laga university, Harvard laga university, etu khan te kotha kobole moka di ase, kotha kobo pare. Etu nimite etu khan tu koi ase. Nahole Indian laga university te tu tai ena kobo napare aro kobole moka napai ena tai para tu koi ase. Aro tai koi ase, India te etia maiki khan laga against te diktar dia, maria laga violence against women koi ase. Etu tu hidden issue ase na ase, chupai kena rakhia laga ase. Dunia manu para najane hoile bi India te maiki khan laga against te anyay hua laga etu tu hoile chupai na ase. Etu dunia manu ke nadikhai ena tai para tu koi ase. Aro Rahul Gandhi para koi ase, ajikali tai London te thake time te Congress tu hoile etia tu hoile khotom hoi ase, Congress tu nathakia hoi jai ase ena koa la tu etu tu ekdam nahoa laga ase ena koi ase. Aro BJP MP Ravi Shankar Prasad para tu hoile aji Tuesday te Congress leader Rahul Gandhi logote criticize kuri ase, tai para London laga ekta event te Indian democracy laga opor te koa tu etu tu thik nahoi ena koi ase. Tai koi ase, Rahul Gandhi para tu hoile US aro Europe logote India laga internal affairs, India laga ghor bhitor te laga jhamela nahole India laga ghor bhitor te laga problem te US aro Europe ke invite kurina India ke bodnam kuri ase. Etu India laga democracy ke tai dabai ase nahole bodnam khilai ase na tai para tu koi ase. Congress leader Sachin Pilot para tu hoile koi ase, etu Pulwama murders laga wives khan, etu shipai khan Pulwama attack te muri ja laga maiki khan ke Rajasthan laga police khan para khija para khiji kena tani kena lui jaise koi ase. Etu tu hoile illegal ase na ase, aro etu police khan ke tu hoile saza dibo lage na ase. Ekta shipai kunu khan para India laga mati nimite jan dise, etu laga maiki khan ke etu nishina kura tu etu tu punishable ase na ase. Etu tu maaf kuri dibole napare laga ase, etu tu hoile action lobo lage na koi ase. Prime Minister Narendra Modi para jakale high level meeting tu hoile hot weather la opor te luishe koi ase. Moikhan Nagaland state te hi nahole alag states te tu etia bishi gorom hona ahi ase, etu laga related bemar khan bi ki hoi thake, etu laga opor te. Aro sob hospitals khan te fire audit tu hoile luishe koi ase. Jui khan ola time te safety ki khan laga ase na nai thik thak, etu khan laga opor te bi tai luishe koi ase. Marcha la kheti kam kura manu khan para tu hoile ajikali kuntu piyas la dam tu bishi kamti ase, taikhan ugai kena bikai lua tu 1 toka bi munafa napai, profit napai koina koi ase. Etu la opor te protest kuri kena bishi etu piyas khan tu cholai na phelai ase ena koi ase. Aro kheti kam kura manu khan para tu hoile Prime Minister Narendra Modi logote bi piyas tu by post pathaishe koi ase. Kuntu moikhan post office te para saman khan ki ki pathai, etu nishina PM logote piyas tu hoile pathaishe koi ase. Ajikali dam bishi giri kena taikhan dukh pa time te. Britannia laga industries khan para tu hoile taikhan laga industries khan te women workforce tu hoile maiki khan ke kam kuribole dia laga nahole maiki khan tu hoile 41% ase na ase, total 100% te. Hoile bi by 2024 asal para 50% kuri dibo koi ase. Yani 50-50 maiki mota etu workforce tu hoile taikhan laga industries khan te lobole ase na ase. Etu kineka etu companies khan para bi maiki khan ke bi equal opportunity moka di na society te age lui jabole koshish kuri ase. Etu janibo para tu apni khan ke bi koi di ase. Japan la Prime Minister Fumio Kishida laga advisor para tu hoile taikhan laga country te population kamti hoi na jala opor te koishe koi ase. Taikhan eku nakuri na eneka hi jaishe koile Japan tu harai jabo, khotom hoi jabo ena koi ase. Japan te etu manu janam hua laga kamti hoi na population tu hoile kamti kamti hi hoi na jala etu la opor te koi ase. Aro moi apni ke ja sal bi koi dishe, etu Japan te manu khan bishi lamba umur thake, bishi bura buri khan ase, jawan churi khan kamti ase, kam kura manu workforce bi kamti ase. Etu nishina laga problem thake time te taikhan laga population tu kamti kamti hoi na ja nimite tai etu koishe koi ase. Tai etu koa tu etia Japan tu khotom hoi jabole ase, eneka laga nahoi. Aro ekta country tu asani para ena khotom nahobo. Hoile bi tai para ekta mon chinta kuri dia la ase, manu ke dimag khuli dia la ase, etu nishina jaishe koile nahobo de koa laga. Uttar Pradesh te ekjon 80 years laga bura baba para tu hoile tai laga dhun tu 1 crore 50 lakh laga dam nishina ase koi. Etu tu hoile governor logote gift dibole kunu moikhan manu ke free para saman khan khushi para di, etu nishina di dibole nimite tai para etu affidavit sign kurishe ena koi ase. Etu tai para kura tu hoile tai laga bacha para tai laga dhun tu tai mura piche te nalui dibole nimite ase ena koi ase. Etu tu bishi mon dukh laga ekta ase. Ekta baba para tai laga bacha ke tai muri ja piche te bi tai laga dhun, tai laga ghor mati tak bi lui dibole mon nathake tu kiman mon dukh hoi thakibo, kiman mon bikhai na thakibo etu baba tu. Etu baba para etu kura la matlab tu hoile tai laga bacha para tai laga dhun tu tai muri ja piche te lui dibole mon nathakia nimite ase ena koa ase. Tai para koise koa ase tai laga bacha aro tai laga bacha laga maiki para tu tai ke nasai koa ase, tai ke olop bi morom nakure koa ase. To tai para koa ase moi ke morom hi nakure, moi ke nasai, to moi laga thun hi kile tahan lobole mon jabo, moi ke sabole mon nathakile moi laga thun bi lobole mon nahobo lage. Etu nishina laga te para tai government logote di di ase koi. Aro tai laga ghor thakia etia etu bi tai muri jaise koile tai laga ghor jaga te tu hoile hospital khan aro school khan ahikena banai lobi eneka already koi dise koa ase. Etu bi banai lobole ase koa ase tai muri jaise koile. Etu nishina tai laga ghor, mati, thun sob tu hoile government logote di di ase na ase. Tai murise koile etu pura government logote jai jabo, tai la bacha logote napabo. Ete para moikhan bishi dangor lesson hikibo pari ase. Aro etu bura baba para kura laga bi bhabise koile thik hi ase. Kila mane tai ke tu morom nai, tai laga thun, tai laga ghor mati lobole mon jaile etu tu fair nahoi, unfair ase, etu thik nahoi. Pap bi lagibo etu moikhan sob manu. Morom tu nakurina tai laga saman hi lobo mon jaise koile. To etu karne tai para etu nishina bishi dangor step loa la tu moikhan janibo pari ase. Aji laga khobor iman ta thakishe. Moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe. Pray for the world. Kong Nalem.